Êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Anei hĭn drei srăng hriăm klei mrâo. Klei mrâo drei yang đar drei hmư̆ mơh. Ñu pia Aê Diê. Ti anôk Aê Diê dôk. Ti ƀuôn ñu, ti čar ñu. Snăn dih lah drei, lah dơ̆ng drei srăng hriăm. Lah ñu lu hĭn. Lah hĭn drei hriăm hŏng klei sa čô klei klah čŭn mơh. Sĭt nik ñu amâo djŏ mông ôh, snăn. Snăn klei drei hriăm ƀuôn Aê Diê, ƀuôn jăk, lah doh jăk, Aê Diê ti dlông. Hlăm klei ñu blŭ, Klei Bi Êdah, kdrêč 6, êlan 8. Snăn Khua Yang Aê Diê ñu lač. Ƀuôn ñu anăn. Arăng jing ñu. Drei hmư̆ đuč, ƀiădah drei ka ƀuh, drei ka dŭm thâo. Ƀiădah ƀuôn anăn ñu mâo sĭt. Ƀuôn doh jăk Aê Diê ñu bi mdăp kơ jih jang anôk, phung dôk hlăm klei soh. Ƀiădah arăng čiăng nao hlăm klei kpă ênuah ênô. Leh anăn čiăng drei gưt asăp kơ ñu. Ƀiădah drei thâo leh kơ klei kbiă mơ̆ng aduôn aê drei, Êđăm klei ngă soh anei, Aê Diê ñu mdăp ƀuôn anăn. Snăn tơdah drei čiăng nao ƀuôn anăn, drei nao hŏng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Snăn klei ñu blŭ hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 1 êlan 6, ñu blŭ lah, kâo jing Alpha lah Ômêga. Snăn. Leh anăn ƀuôn doh jăk, arăng mkra ñu hŏng boh tâo siam, hŏng boh tâo jăk. Drei amâo dưi thâo mblang ôh ƀuôn anăn tui si Klei Bi Êdah kơ Yôhan. Ară hĭn drei ƀuh mah, leh anăn boh tâo mngač. Leh anăn lu boh tâo yuôm. Sa čô pia, Yuăn pia kim cương anăn. Ñu pia boh, anăn pia boh tâo yuôm. Ƀuôn anăn arăng amâo mâo yang hruê, ƀuôn anăn amâo mâo mtŭ, amâo mâo mlan. Leh ƀuôn anăn klei mngač, knŏng Aê Diê pô, leh anăn mngač, hŏng dôk năm mtam Aê Diê ñu jing. Ƀuôn anăn, lah ñu amâo mâo klei thâo mnuih soh sat amâo dưi nao. Ƀuôn anăn, leh anăn amâo mâo thâo djiê ôh, ƀuôn anăn mâo klei hdĭp nanao hlŏng lar. Snăn, ară hĭn drei čiăng đăo kơ Aê Diê, drei čiăng đăo kơ Khua Yang. Lu mta klei truh kơ drei. Lăn ala anei phung đăo Aê Diê. Arăng čhăn asei mlei msĕ si khua pô êlâo. Snăn. Aê Diê mjing hlăm ƀuôn anăn, ƀăng jang ñu, mnư̆ ñu, drei amâo dưi thâo mblang. 12 tur, lah 12 tal mnư̆. Klei jăk siam snăk, snăn. Tui si ñu čih hlăm Klei Bi Êdah, kdrêč 19, êlan 16b. Snăn. Snăn jing Aê Diê, pô hdĭp nanao hlŏng lar. Ñu lač, Ômêga leh anăn msĕ si Alpha, si ñu pia ñu čiăng lač anăn. Klei mphŭn leh anăn klei knhal tuč. Ñu jing êlâo leh anăn êdei. Nik nak ñu dôk nanao hlŏng lar. Snăn. Snăn hlei pô dưi nao arăng. Anei ară hĭn leh jih jang phung drei hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Hlei pô ngă tui si klei ñu čiăng. Mnuih dưi mŭt hlăm ƀuôn anăn. Snăn. Tơdah mnuih ñu mâo klei dưi ngă hlăm kđeh tinei. Lu hdră êlan, klei lăn ala anei, klei sŏ mrŏ, leh anăn snăn drei čiăng ñu hlăm ƀuôn amâo dưi ôh. Wăt drei mâo prăk, mah lu, ƀiădah amâo dưi blei ôh, dưi nao, ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu blei leh. Aê Diê blei leh, drei hŏng êrah yuôm ñu. Ƀiădah drei, knŏng ñu brei drei, brei mâo klei gưt asăp, leh klei luă gŭ, leh mâo klei gĭr, leh mâo klei khăp, tŭ klei knap mñai. Snăn. Anăn kah drei dưi nao hŏng ƀuôn anăn. Snăn tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô 15 ñu blŭ. Tức là asei mlei thâo rai, asei mlei thâo brŭ, thâo djiê. Anăn Aê Diê ñu bi hơô drei, asei mlei amâo thâo rai, asei mlei amâo thâo brŭ. Leh anăn klei hdĭp nanao, dôk rŏng nanao. Hlŏng lar ñu bi hơô drei. Mdơ̆ng snăn. Hlăm 1 Kôrantô 15, êlan 51 leh 57, ñu blŭ snăn. Snăn. Anei drei ƀuh sa mta klei yuôm bhăn snăk tơdah drei đăo Aê Diê. Snăn rĭm thŭn, ƀiădah rĭm mlan, tơdah mâo klei luh lar kyâo mtâo hlăm ƀuôn sang drei, arăng răk nanao hlăm klei anăn. Arăng răk nanao hlăm anôk hdruôm hră anăn, arăng mmuñ mơh, ƀuôn jăk ti dlông, dlông ti mngač. Snăn, arăng mâo lu mta klei arăng mmuñ. Mi, Prăng, Yuăn, Êđê, Jrai, leh jih jang hlei pô đăo, hlei pô hlăm sang Aê Diê, arăng mă klei mmuñ anăn, arăng mă lăn kliăng anăn, arăng mă klei Aê Diê blŭ anăn, leh arăng srăng mtô, leh anăn sa čô hdruôm hră Y-Yôp, leh arăng mtô mơh, mnuih, ya drei dôk hdĭp anei bhiâo, msĕ si êyui ƀrư̆ ƀrư̆, ñu srăng đuĕ yơh, msĕ si rơ̆k mnga, ñu srăng đuĕ yơh. Snăn. Anăn msĕ si hlăm ƀuôn jăk Aê Diê, ñu mâo klei jăk yơh. Snăn ñu mâo klei mơak yơh. Ñu amâo mâo klei sa mta, klei phung jhat, leh phung ƀai, phung knĕ, phung knuă, amâo dưi yŭ leh mơ̆ng anôk. Snăn kâo klei pap Aê Diê, kâo srăng drei hmư̆ hlăm klei, ñu pia dah klei Yuăn, ñu pia klei tiếng phổ thông. Snăn kâo răk kơ anei. Ñu amâo mâo anôk msĕ si đŭm hŏng ti lăn ala anei ôh. Hŏng lăn ala anei ôh. Leh phung huĭ mpŭ ñu, phung đăo ñu, si ngă ñu, si ngă ƀuôn Aê Diê anăn. Kâo sa, ñu pia, nước Đức Chúa Trời còn tồn tại vững bền muôn đời đời. Như vậy. Tức là ƀuôn ala mtao Aê Diê dôk nanao hlŏng lar. Thiên đàng thuộc về nước Đức Chúa Trời yêu thương muôn đời đời. Anăn ƀuôn jăk ti dlông, leh ƀuôn jăk anăn jing ƀuôn jăk klei khăp. Klei khăp srăng dôk nanao hlŏng lar. Tlâo, ñu pia, đó là thầy tế lễ của chí cao. Snăn, snăn msĕ si ñu pia thầy tế lễ anăn jing klei mnơ̆ng ngă yang, mnơ̆ng myơr klei ngă yang kơ Aê Diê, ngă yang doh. Si pia bi mâo yang doh. Tơdah hĭn drei đăo kơ Aê Diê, drei čiăng mâo klei êđăp ênang, drei čiăng huĭ mpŭ, drei čiăng mâo sang Aê Diê, drei čiăng bi mguôp, čiăng bi kƀĭn, čiăng hră klei blŭ, drei amâo mâo sa mta ngă kơ arăng, kơ liar kơ arăng, têč kơ arăng, čŭt kơ arăng ôh. Kơ arăng drei đăo, leh anăn mtô mjuăt, mriăm anak čô drei êbat hlăm klei kpă mnuih nô. Jing hlŭn kơ klei kpă, jing hlŭn kơ klei jăk, jing hlŭn kơ arăng krư̆, arăng đăl, arăng ngă jhat, anăn yơh, msĕ si kyua klei đăo, kyua Khua Yang Yêsu Krist. Anăn ñu pia nô, drei yơh, jing klei ngă yang doh. Yơh, drei nao tlĕ, drei nao dăp, drei bi mdjiê mnuih, drei kăt liar, drei têč dar, drei blŭ kŭ trăng, anăn amâo djŏ dôk klei ngă yang doh ôh anăn. Snăn. Pă ñu pia, Hội thánh của Đấng Christ. Hội thánh của Đấng Christ là không bao giờ bị hủy diệt. Tức là sang Aê Diê hlăm Krist là amâo mâo dưi arăng dưi bi rai ôh. Snăn drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm là dŭm êbâo thŭn là dŭm klă klai mnuih là đăo Aê Diê arăng bi mdjiê, lu snăk drei dơ̆ng dlăng dôk điểm báo ngày tận thế, drei thâo yơh anăn, klei arăng hưn anăn, lu yơh arăng mdjiê, drei phung đăo drei, phung mpŭ Aê Diê. Dơ̆ng mơ̆ng dih hlăm băm ară anei hĭn msĕ si anak čô čiăng drei Dega drei arăng mdjiê, kyua klei đăo. Arăng mdjiê drei čiăng mâo klei đăo sĭt nik, drei mâo đăo mâo klei gưt kơ lăn ala gai ôh, drei gưt kơ klei Aê Diê blŭ gai. Snăn. Anăn ñu pia là Hội thánh của Đấng Christ không bao giờ bị hủy diệt. Snăn sang Aê Diê hlăm Yang Krist arăng amâo dưi bi rai ôh. Leh ñu jăk kăng leh arăng bi rai, kăng ngă jhat, kăng ñu lu êjai. Đức Chúa Trời là Đức Chúa Trời chúng ta là vĩ đại. Snăn Aê Diê Khua Yang drei, ñu pia Aê Diê Khua Yang drei, yang anei yuôm bhăn snăk Khua Yang drei, Yêsu Krist. Aê Diê drei. Arăng đăo kơ yang arăng mâo klei sĭt suôr dih. Arăng kkuh mpŭ yang ƀiădah. Ƀiădah drei lĕ, đăo lĕ. Drei msĕ si mnơ̆ng drei pla ăt dôk hlue. Brei drei đăo, brei mâo klei sĭt nik kơ ta Aê Diê, Khua Yang drei Yêsu Krist, drei mơ̆ lĕ djiê leh, kyâo kâo ñu biă hdĭp leh. Anei, drei mâo klei yuôm bhăn. Chúng ta là muôn đời đời. Snăn pia phung drei srăng nao dôk tinăn, ƀuôn doh jăk anăn, nao nao nanao hlŏng lar. Amâo djŏ lĕ ih wĭt anei nao tinăn dih ôh. Drei srăng dôk nanao nao nanao hlŏng lar. Chúng ta là được cứu rỗi duy nhất. Yuh ñu pia. Drei srăng mâo klei bi mtlaih yuôm bhăn snăk, si ngă drei amâo mâo klei gĭr. Drei mâo klei săn asei mlei. Drei srăng mâo klei mtlaih yuôm bhăn. Chúng ta lãnh đạo toàn cầu. Snăn. Drei srăng kiă kriê hlăm boh lăn ala phung đăo yơh srăng kiă kriê. Aê Diê srăng jao kơ phung huĭ mpŭ kơ ñu, phung đăo kơ ñu srăng kiă kriê boh lăn ala anei. Sa drei. Đức Chúa Trời, chúng ta chỉ huy mọi đế quốc, ñu pia. Aê Diê Khua Yang drei srăng dlăng jih jang ƀuôn ala mtao Aê Diê anei, amâo mâo pô dlăng. Snăn, amâo mâo pô, jing knŏng Khua Yang drei, Aê Diê drei. Khua Yang drei, Yêsu Krist, pô jing Khua kơ mtao kơ jih. Mtao jih jang mtao, Khua jih jang khua, Yang jih jang yang. Tui ñu si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră, hlăm Klei Bi Êdah kdrêč 21 anăn ñu blŭ leh. Anăn, drei ih mâo, drei jăn, drei dlăng, drei mâo mông. Đức Chúa Trời yêu thương điều khiển hội thánh của Ngài. Snăn msĕ si Aê Diê klei khăp hlăm sang kiă kriê, hlăm sang Aê Diê. Ñu yơh srăng gai gĭt hlăm sang Aê Diê anăn, hlăm klei jăk, hlăm klei siam. 11, Đức Chúa Trời là vua, Chúa của muôn chúa, là vua của muôn vua. Tức là Khua Yang drei yơh, msĕ arăng pia muôn năm. Muôn năm, muôn năm. Tức là drei srăng muôn năm. Tức là Đức Chúa Giêsu Christ, tức là sống mãi, sống mãi. Không bao giờ, không bao giờ là trở lại. Tức là Chúa Giêsu là sống mãi. Đức Chúa Giêsu là muôn đời đời. Snăn, ñu srăng nao nao, nao nao hlŏng lar. Amâo mâo thâo liê. Yơh lač hă, lăn ala ta rơhĭ nao phung dôk lăn ala ñu lač, Hồ Chí Minh đã sống mãi, không phải. Tức là ñu mă klei bi blŭ Aê Diê. Tức là Chúa Giêsu Christ sống mãi. Rơhĭ amâo mâo msat ñu. Ñu djiê ti kyâo kal tlâo hruê hlăm năm ñu biă leh hdĭp. Anei yơh. Đức Chúa Trời toàn năng, tức là toàn năng, toàn diện, toàn tri, là vua sai bất tận, Alpha là Omega. Tui si ñu hlăm čih, hlăm hdruôm hră, hlăm Klei Bi Êdah, Klei Bi Êdah kdrêč 21, 18 truh 21, ñu čih snăn. Ñu jing djŏp anôk tar ƀar. Ñu, Aê Diê ñu ti dôk ai. Snăn. Wăt drei blŭ ară anei hĭn. Mnuih klăk klei. Boh lăn ala anei. Aê Diê amâo dôk. Wăt gŭ ktur yak sĭ dih. Hlăm arăng tâo ngŏm. Arăng đĭ. Amâo dôk Aê Diê dôk jih. Ñu thâo jih. Tui si klei ñu blŭ hlăm hdruôm hră Yêrêmi kdrêč 17.